Pamiarsa, nyanggra pangrauh Rahinan Jagat Galungan miwah Kuningan, umat Hindu kaaptiang sida nincapang srada bakti mangda sida katambakin saking sakancan bencana, rasa yatna patut katincapang saha nenten lali nglaksanayang prokes COVID-19 antuk disiplin. Ring selagan pamargin simakrama Polda Bali sareng Komisi 1 DPRD Bali ring Renon Denpasar, anggota DPRD Bali Ketut Rocin yang mapangapti majeng umat Hindu ring sajeroning nyanggra pangrauh Rahinan Jagat miwah pamargin pangubaktian puniki mangda setata tegep nglaksanayang samian pawarah saking peraturan pemerintah malarapan nganutin prokes COVID-19. Parindikan inucap dahat kabuatang sangkaning pandemi COVID-19 kantun nglimbak ring jagate. Lianan punika, samian warga negara taler kapatutang nyaga Kamtibmas. Napi malih ring galah ungkuran muli kapanggih teror ring ibu kota RI Jakarta miwah wewidangan tiosan ring panegara Indonesia. Ritatkala nyanggra pangrauh Rahinan Jagat puniki, krama mangda mulat sarira saha nincapang srada bakti majeng leluhur Betara Kawitan, tur maning Ida Sang Hyang Widi Wasa mangda sida katepasin saking bencana. Mari kita mengadakan diri, introspeksi bahwa di hari suci ini kita melakukan srada bakti. Jadi menyembah atau bersembahyang, bakti kepada Tuhan Yang Maha Esa, bakti kepada leluhur Betara Kawitan sareng sami. Jadi kami himbau untuk tetap menjaga kondusivitas dan situasi aman dan kondusif. Tios ngemit kahanan Bali ring sajeroning pamargin Rahinan Jagate puniki, krama sampunang lali nglaksanayang prokes COVID-19 mangda nenten kapanggih malih panincapan kasus COVID-19 saking klaster upacara keagamaan. Artaya, Bali TV.